Jakarta je Sulawesi. Pasisi namanya kampung. Dia di kampung, biar di nagari. Jangan lupa apa je siril asmara nanado di korong kampung. Apa nan di rantau, etek nan di kampung, uni nan di rantau, adik nan di kampung. Jangan lupa YouTube Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama Siril Asmara. Oke guys. Allah membalele anak baju. Orang kata kau malang membalik anak baju. Adalah baragilah dosana ramolaramo. Oh adalah baragilah rantau orang molara onan tadilah kaset kambang tola nomor lah satu Oke inilah kamasuk gajah Oka nomor ladu tolong larang rantau olah tolong
Onyo pilih baju dia no satonya pilih baju nanti bau. O masuk kata elok-elok menangi badan diri. O menangi badan diri yang mato badarai-darai maujan labe air mato mencali yono pilih ajuna O mencari yono nyoa pilih baju menangi badan diri tekan aju anak ketinggalan nama namo siupit tati kawa abeko umbu anak ho disinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo dopa. Ho sedang yono memilih baju, sedang memilih baju. Ia menangi deket yono, oh abang sayang yo iam yo bang. Ho berjanji yo bang, abang kayam jangan lupa abang yo iam kok lupa. Abang yo iam di siko nak badusa nak mande indak bapa indak dusana indak seorang juo. Ho iam tinggal sebatang kara cuma anak ganti dusana abang lekat tahu juo ia mana bang. Ho panti asuhan yo bang jangan lupa anak bang badan yang bang Oh jangan lupa anak bang badan yang itu bana katoinyo menang kato dari yang baru bakato badan yono oh iyam sayang yo abang yo yam oh abang tak lupa doyam bake iyam abang yo indak kakalupo sekete abang yam indak kalupo po picayo layam kabang abang nak lupa doyam bake iyam dia. Oh abang nak lupa doyam bake iyam picayo layam dia bini abang iyo lamande dari tati. Oh di sinan kalau kok dipandang iyam menangi juo ado juo bang iyam kaban. Kok jadi abang ke Padang hari kini bang abang kepai iam pale jale tinggal di rumah abang pai iam bapasan yo bang. Hondak bakan dak ringgi do bang jo rupiah ndak ba minta galang doro-doro nak minta cincin nambah kile nak minta subang nan sabantu nak minta baju baru-baru nak minta kain ragi alui hondak bakan dak Sarawak Mahabali abang pai bang yang bapasan yo bang. Ho mandi baranang bang di tepian mandinya jale pagi hari abang pai yang bapasan jangan sampai di rantau bang. Ho abang babini bang itu kato badani yang tuan.
Jangan sampai dirantau nak bang abang babini membana bang ayam kabang ba itu kata badani nyokot sempat dirantau bang abang babini yo bang. Wah kadayo bang badani yo bang. Iya mana panti asuhan bang kamayam kamangapa yo bang kamayam kamangadu bang oh iyam na ado do bang badusana alamat marasa oh badan tati yo bang ba itu kato badani yam Tuhan. Oba itu katanya badani yam indak tak bilang lamo di sinan kalau kau dipandang indak tak etong lamo banari bertambah tinggi jua. Oh baju dah sudah nyo abian lah ni nyo bantu nyo lah duduk lainnya di kursi sedang nyo duduk juo hari ada pukul sebalik balik lah anak badan ni nyo nambah namo siupiat tati. Oh di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan tati. Oh satu tiba di labu pintu baca assalamualaikum menjawab badan diri apa serato jo badan ibu waalaikumsalam kata ibu. Oh naiklah badan dirinya alalah naik anak tadi satu lah naik hati rumahnya ganti baju sekolah Tuhan. Olahnya ganti nyo baju sekolah satonyo ganti baju sekolah di sinan kalau dipandangin ndak guna to etong lamo ndak perlu to bilang lamo bana. Oh agak saja di badan inyo maalun badannya tumayo buyong yono bakato yono kana onde nak kanduang dangabana dangakan di badan tati kamari deke apa tati duduk mandang apa nyo nama imbau lah datang anak sekali onde apa dengan bana asabab pembawa panggil ado apa tati bayi imbau yo pa. Oh mandang kato bantu itu baru bakato badannya buyong yono onde tati anak apa. Oh apa kapaina bakarajo apa karajo memang jauh di padang na apa karajo mencari pitina untuk tati. Oh untuk biaya sehari-hari untuk balanjo anak apa elok-elok nak tinggal jo ibu janakal anak apa na oh janakal nak badan anak apa balanjo anak batinggan boleh banyak mendapat piti untuk balanjo anak papa ba itu kato badaninyo. Oh mandang katonyo dari apa bakato badan diri tati. Oh papa sayang jo tati danga di papa elo-elo danga kato simaan buni dangakan kato badan awak. Oh jangan lama pa di negari orang tidak boleh papa lama-lama enggak boleh papa lama di negeri orang. Oh tolong capek papa balik baik itu kata badan anak mandanga kata bantu itu tidak nyolamo apa bajalan
Ona kalamor ona apa-pai apa capek balik ke rumah Kota lo apa bakarajo kontrakkan rumah nak lah 2 bulan di Manunggak Jo abai kontrakkan rumah di Jakarta Karajo ndak ada ndak dapet apa nak bakarajo Komandang kato dari apa anak tamanjo di apanyo bajanji apa jo tati apa ndak boleh dopai lamo-lamo yo pa Oba kato inyo rupo itu mandanga kato rupo itu disinan kalau kau dipandang Makato badanyo diri tati onde dangan ladi om danga di om elo jo om apa wak pai ba itu kato badan tati Iyo mana kato badanyo buyangnya sekiman tadi yo jo om pai karajo baduo jo om samo karajo besok baduo lo balik Mandanga kato rupo itu Mandanga kato rupo itu Ko iyo jo om pai sekalian Tinggal nombor HP om kabake kami Walaupun kami om ndak bape Barisuk bisa kami HP om Oh barisuk bisa kami hubungi ambo salang HP urang ba itu kato badaninyo mandanga kato dari anak-anak nan sangat mantik warna nyotinggan nombor HP nyo seto nyotinggan nombor HP nomornya sekutiko 08 nyo 52 6378 70 jo 80 itu nomornya sekutiko nomornya ala nyotinggan lasana ngati badan anak Tuhan Olah sana ngati badan anak Disinan kalau kau dipandang Indak to bilang-bilang lamu Ndak paralu to etong lamu bana Disinan kalau nyoko dipandang Maka to badan diri ono Sarato joinyo abuyong sekiman Kami barang kele dia kato inyo Abang barang kela oh iya Ola naknyo ola lai Oh abang barangke nak nyolai menanga kato de suami Oh basalam yono josma jo bini nyo yo jo badan diri Oh iya jo badannya diri Yam satu basalam badaninyo jo anak basalam pulo anak jo dukung baru didukungan anaknya masih hanya dukung jo anak temannya di badan yono Olah turun anak di dukungan selamat tinggal anak-anak apa selamat tinggal badan ia mambo ke padang pekar ajo di
mandanga suaminya kakapai lainnya salam lalape barangke badan buyong yono serato buyong sekiman seto sampai inyo keturun dari rumah turun lainnya nak nyolai letibo di laman rumah wakato yono kanak nyo dadana keto badan yono mencari suami lah barangke manangi badan diri yang manangi di labu pintu onde abang sayang joi ya melo elo bang ho di rantau orang yo bang jangan lupa bang abang joi yam jangan lupa abang jo anak kok lupa abang joi yam kok lupa abang jo anak merasa ya anak bang badan awak yo bang oh merasa ya anak mabang badan awak ba itu bana kato inyo mandangari inyo lama ngecek tumpak di badan yono tadi badu ojo buyong sekiman nindak mencalik lai ke balakang kok nyo calik juo ke balakang ibu hati ndak tabado. Oh ala bajalan pa enyo tadi ndak guna to etong lamo latibo di simpang ampe nyo lurui jalan keluar ndak lamo enyo di bajalan sampai enyo ke jalan raya Tuhan. Oh sampainya ke jalan raya satu tiba di tepi jalan. Oh deklah tiba di jalan raya diambil oto nak nyolai nan oto nak kanyo ambil tentunya indak ke padang pakai oto. Oh inyo ke padang yo pesawat tarui lain nyo ambil oto ke bandara nyo ambil oto ke bandara Bung Hatta di Jakarta Pak nyo tuju bandara nyo Bung Hatta di Jakarta di sinan kalau kok dipandang nak guna to bilang lamu. Oh sadang di hati oto juo menuju nyosi bandara di Malowati ndak kaibo anak jo bini di rumah tinggal di sinan kalau kok dipandang noninyo kalau kok dilihat yo sadang di hati oto juo sadang di hati oto tadi ndak lama kalau dipandang dek lama bakal lamuan letibo inyo di bandara yo dinyo sampai di sinan. Oh tantulah turunnya dari oto setot turun ongkos dibayar bajalan kaki badan inyo ndak lama inyo di bajalan ditanya tiket sekali lah ditanya tiket sekutiko lah dapet harago murah nambah rangke nyo lewat pada jam 1 tiket nyo ambil 2 buah ditapek pukul 2 balik tunggu lama ngasuh olah di ruangan Onyo tunggu di ruangan tunggu menunggu pesawat ke barangke hari ada pukul 2 balik
Ndak lama kita bilangkan sampai lari pukul 1 lah tiba pemberitahuan Padang Jakarta lah kapai Jakarta Padang kabarangke. Ia pesawat nanya tompang lalai inyo hati pesawat setelah tiba hati pesawat lala di sinan kok dilihat. Olah duduk di bangku pesawat lalaki pengaman pinggang setona laki pengaman pinggang. Oh tiba waktu yo jangkonyo tabang mambu buang kapatang. Otabang membuang kapatabang di biru-biru di udara di malodara namu sanang milojo anak kabas. Oh bila jo anak kawasu di sinan kalau kau dipandang indak tu etong lamu nak guna tu bilang lamu mana. Oh di sinan kalau kita lihat agak saja di badan ninyo maalun badan ninyo tadi. Oh kalau nan badan dirinya di sinan kalau dipandang. Di sini nak kalau kita lihat maalun saja badan ninyo kalau naninyo kita etong. Oh kalau naninyo kita etong agak saja di badan ninyo. Di sinan kalau dipandangi maalun saja inyo tadi kalau nan badan dirinya agak saja di badan inyo. Yo sadang hati pesawat yo indak disiko di palamu sadang hati pesawat yo ndak lama kita bilangkan barabana lah kalamu hati pesawat iyo Jakarta Kota Padang. Anggaran sajam lebih kurang lah sampai ke bandara di Kota Padang. Tiba lainnya di bandara mendarat Cando Kapatawang Baranti tampe olanan bila Baranti tampe nyona biasa adalah baranti tampe na biasa di sinan kalau kau dipandang mada inyo ala baranti o maalun lah badannya tadi. Oh di sinan penumpang turun lah badannya buyang sekiman badua jo buyang yono. Oh satu lah turun badan inyo diambil otok kapiang aman no Tuhan. Oh diambil otot kapian meladape otot tempangan barang ke inyo dari bandara yo bandara yo dari tabiang pariaman nangkanya tujuh.
Dak lamoy nyoto di jalan yo panek dek lamu bakal lamuan di sinan kalau kok dipandang maalun saja badaninyo odek lamu bakal lamuan sadang di jalan oto tadi lah sampai oto kepiangan malah sampai nyoto kepiaman tibo nyoto di laman rumah mama ioto dari bandara wa itu kalau kok dipandang satonyo caliknyo tampeknyo nambaranti manggel yang badannya buyong yono di maloyono nak kamanggel yang iko rumah siako sekiman ketoyono de yono kawan badan imbo iko na rumah mama ambo iko rumahnya mama ambo nana mama nampunyo parabot tagak sampai kini nan jalannya kursi gabus kursi ukiran ninda ado 100 sofa tempat tidur walaupun nyo meja untuk ruangan tamu walaupun nyo meja makan ndak jalan do sampai hari kini nang kamalukis ndak ado di manang kamalukisnyo inda ado ba itu bana katoinyo inda para luto bilang lamu inda to etong lamu bana di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan ninyo kalau nam badan ninyo tadi agak dek badannya buyong sakiman lah sampai ke tampek mama nanongko soto ala dek bayet tarwi lainnya kalaman satonyo calik tibo di laman sabala rumah sagadang itu sabala parabot adoma masa balanyo tempe perabot buik kursi yo ado perabot lamari ado perabot tempe tidur nak tanggung gadang nama lokasinya ado nggak ampe kali tempe awak bakar ajo manggil yang badan buyong yono coy ko eloknya lokasi bakar ajo mangako mati tempe nangako mama ngako matilah tempe nangko ba itu bana dan katoinyo indak to bilang lamo bana indak to etong lamo di sinan tibo la yono di labur pintu seto tibo badan yono di labur pintu baduo jo badan sekiman tadi nyo picik bel di sekiman rumahnya pakai CCTV rumah gadang sebantu itu yo bel di picik lah babuni keluar mama jo mintu ma makaluanyo mama jo mintuo seto nampak kemanakannya datang membawa kawan seorang di sinan kalau dipandang nama mama ala tahu manso itu orang kebakar ajo di sinan kalau kok dipandangnya sonsong di mama kelabur rumah bersalam jono jo mama
Sarato bini bagai badan mama alanyo suruh naik ate rumah setola naik ate rumah la dua dakek kurisi yo satu duduk dakek kurisi ayat talata di pambangan tuma Mai talatanya di pembantu satu talata air di pembantu di sinan kalau kau dipandang indak to bilang lamu ndak para luto etong lamu bakat to badannya mama dari sekiman nambah namo gae alimu is panggilan badan buyuang ali onde nak kanduang nambah duo yo badanang sekiman zai sarato yo buyong yono minum lain antalang ata na yo minum lain nak talata lanyo minum di badan yono setelah minum jono tadi baru inyo bakato badan ibu batanyo na ibu kana mudo sia konamo badan na mudo kato sampai sabantu itu yo kalau nanamo bu badan ambo banamo bu yang yono bu Yo ambo banamo buyong yono dek jale namonyo buyong yono namo ibu ang mulia nak tahu pulo ikut suami badan ibu iyo mama dari sekiman iko namo apa yang mulia nak jale apa banamo yung alimu is panggilan badan diri ali ba itu bana kato ibu yo kalau nanamo badan ibu banamo si ibu miana mabana mola na asibu mia kami ado baranak cie nak perempuan ado baranak seorang perempuan kini nyo nak sedang berkuliah sedang nyo dalam pendidikan sedang kuliah nak badan nyo sedang kuliah di UI di Jakarta nyo sedang sekolah mana anak seorang padusi pulau yo alimu isnamo bapaknya yo simia namo badan ibu anak nanado perempuan banamo piek paris kana manyoba namo na upik pariska wa itu bana katoinyo pariska panggilan mande dangadang rika ba imbauan ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu dek lama otak kama otak bakato badan pa alimu ison de dangala di bu pariska abean bilik sabua abean bilik sepan mungko di mungko tampe badaninyo di mungko tampe biliknyo buyong yono ba itu kato badaninyo kok bilik anak kan jale di belakang rumah gadang sabantu itu di sepan mungko bilik yono nyoabean kamar di pembantu yo kamar lah siap babean bakato pembantu tadi lah siap bu badan kamar nangko yo kamar lah siap bu babean
Mandanga kato bantu itu sinan bakato Pak Alimu isbaduo jo badan Ibu Mia. Onde nak kandung Yono na itu makamar untuk Yono bawa baju masuk kamar na Yo bawa baju nak masuk kamar ba itu bana katoinyo nak guno to etong lamo nak paralu dibilang lamo mananga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang onde apa 100.000 baaran cak nyambo ditampik badan sekiman yo bu di rumah mandi sekiman yo baulang ambo kesikwa cuacok ba itu sekali katoinyo pagi-pagi bu ambo kasiko mandanga kato dari badan Yono bakato Pak Alimu isduo jo Ibu badan Mia. Onde nak kandung Yono na mangalo tinggal jauh-jauh badan nang karajo pai jo apa mangalo jauh nak tampet tinggal rumah gadang sabantu iko kondak sukuang di bilik mungko pilih yang bilik nanado ang pilih kamar salaci 9 buah nak kamar rumah pilih di Yono nang katuju na bakato badan diri Yono onde dangan apa jo Ibu. Ko iyo ambo buka disiko jo tinggal ko dapet kandak badan ambo tepanci lah bu kamar ambo. Sabab ambo kadang-kadang bagai kamalukis bu bekot tagadu bu tamu-tamu ibu ko dapet jauh landa dari tamu boleh janta dang ambo malukis yo malukis buku jo pena. Ba itu kato badaninyo mandanga kato citu oh itu diang Yono nang ketujuh itu kamar di teras cie lai di sinan kamar gak tapa di sinan kamarnya gak tepanci mandanga kato cuy itu sinan wakato badan ibu wakato inyo kepembantu anjak segalonyo nan di kamar di teras cik lai cik kamar cik lo ruangannya di sinan tampek badan Yono itu tampek lai tapi sapindan barang-barang nanado dalam kamar barang sinyo badan anak adonyo pemenan anak-anak ado baletok bagai di dalamnya ado baletok komputer tampek Pariska balik di padang oh tampe Pariska balik di padang wa itu bana kok dilie ndak gono to etong lamo bana yo panek dek lamo abean kamar barasi kamar kesodonyo lanyuantan di apa deket kamar iko kamarang badan Yono kamar mandi ada di dalamnya kok sagan loang mambi aye masuk rumah bekoto bali aye galon ketampik galonnya sekalian
Abia yang tinggal biaya galon meko di Bali na baruci. Kok tak dagang meko membuat kopi. Kok sagan lo meminta kapak jo ibu disimpan telatak gula disimpan telatak kopi ba itu bana katoang apa Maba itu bananyo akato apa ndak guno to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan yono di sinan inyo kok diliek lati boynyo dak kamar talatak pakaian ditampeknyo di kamar cukui kasadonyo ado ba kursi duduk-duduk ado ba meja letak air di sinan kalau kok dipandang cukui di dalam bilik dalam kamar mandi ado sakang alima Bakato lainyo badan jono yo kekawan ninyo tadi onde sobat dengan bada carilah sabun carilah pesoden cari gundarnyo sekalian ma itu kato badan ninyo cukui basampo untuk mandi cukui penggusuk badan mandi boleh janambo sibuk-sibuk ba itu bana kato inyo mandanga kato coy itu barang ke kawan badan inyo nambah namo buyong sakiman nyo cari sabun mandi jo pesoden cukui nyo bali sakutiko ado bat sampo sekalian ado penggusuk badan nyo balian nyo bao dake siyo ngono ma malah nyoba nyo ada ke si jono di sinan kalau dipandang talatak sabun ditampeknyo 100 pesoden nondol gigi ba itu kalau kok dipandang 100 penggusuk badan untuk mandi dan sampo lah 20 bakato badan boyong sakiman onde dia kandung yono dia Amo pulang ke Tampek mande tinggal di Siko Yonodo. Mandanga katonyo rupo itu onde dangan sekiman kendak lamuang do tempe mane kalai kacuang kesiko ndak kempadiam bo manuang ba itu kato badaninyo mandanga kato cu itu nak kambo padiang do manuang seorang di sinan kalau dipandang naninyo badan sekiman babalik tampe mandenyo tinggal jono tampe palima Oh tinggal yono tempe palinan yono sadang duduk juo duduk nyo dake ruangan tamu ndak lamo nyo sadang duduk lah datang Spencer lah datang nyo Spencer ayah doa tampe nyo sekalian letih bo gulo jo kopi lengkap segalo diagian nyo
Yo adolo bagale bagai nyua bapiriang nyua do basendok bagai sekalian. La lengkap nyua ye untuk buat kopi 100 tampeknya sekalian. Ndak lama sedang duduk dojo badan apa alimu isla datang lo TV baru cik terpasang di ruangan tamu untuk si Yono kemana nonton mau untuk si Yono akan menonton TV telatak jo tampaknya ada sekalian antene parabola sekutiko nanyo pakai waktu itu nyo pakai nek parabola agak banyak siaran dapet cuy itu kalau kok dipandang la dosa donyo dake Yono onde nak kandung Yono naik kok lapang boleh nak minta makan kok awi ado air di siko bilo lapang masuk ke rumah kok sagan nang minta ke ibu kok sagan menanyuan pakai apa kaban saja nak ke pembantu ba itu kato badan Pak Alimu istirahat angkini dulu ma dalam kamar barisuk ko alang maraso sema maraso lelo kok lain nak maraso tak boleh badanang bakarang ajo na boleh badanang nak bakarajo badanang karajo jangan takut anang kemungkinan kabana nang kurang yang diparabot agi kaba kawake apa ba itu kato badan inyo mananga kato cuy itu jadi pak kato badan Yono anang kurang buagi kaba di sinan kalau kok dipandang maalu ninyo Pak Alimu isnan Yono sadang duduk Yono yo apa tibolo bini badan apa satu tibo bini badan apa ala kok na babao ti dua na ala kok na babauti dua mandanga kato cuy itu bakato Pak Alimu isbilolo kanyo bauti dua inyo bakao duduk amboti bolo mau tape kamari mandanga kato cuy itu bakato nyo apa jo ibu lea dong bape Alima tu masih Yono mandanga kato rupo itu ndak ada Pak ambo bape bilonyo ape kata bali jangan nyo ape Pak kata bali kontrakkan rumah ndak tabai ambo kurang penganggur Pak Amba kurang Pak pengangguran ba itu bana katoinyo ndak lama kita bilangkan onde nak kandung Yono na apa keluar dulu jo ibu ada paralu apa keluar menanga kato cuy itu jadi Pak kato badan Yono ambo kambo bao dulu lalo
Mandanga katoco itu ibu pais yono lalo nyo pintu nyo kunci nak nyolai lalo si yono dalam bilik. Olalo siono dalam bilik sedang tekalo dalam bilik sedang tekalo totingan totingan badannya pak diri yono to japui bininyo kajaka artama Oja pui bininyo ke Jakarta nambah namo si upi iam duo jo anak upi tati. Assalamu badan yono pai tumpak di badan iam tadi tumpak de iam ibu tati entong manangi pai sama seorang Tuhan. Oh entong menanginyo sama seorang ba itu nasib badaninyo ndak paralu to etong lamo ndak guno to bilang lamo bana. Oh sadang nyoinyo kamanangi awak tinggal tempe kontraan nampai liang ibu awak diana. Oh alasari pak di bajalan sehari jo 2 hari apa di daerah kota Padang anak maimbau namo apa Tuhan. Oh anak maimbau namo apa ye mato badarai-darai mangecek juo anak kapa nambah namo si upi tati. Onde ibu sayang yo tati lamo juo le ibu apa babalik lambe bana apa di Padang tati tadaga buai bake apa payo buai ba itu kato badan tati Tuhan. Oh menanga kato dia nak di sinan kalau dipandang onde nak kandung tati na hoko itu ibu nak lo tahu. Antabilo na apakah pulang antabilo apakah balik ibu nak tahu. Hobilo pulang dona Ibu nak tahu dona bila pulang ba itu bana katoinyo ndak guna to etong lamo ndak paralu di etong lamo sedang cuy itu to tinggal japui jono di pariangan. Oja pui siono di Pariaman ditampe Pak Ali Muiz jago lah inyo dari lalo jago lalo inyo lah mandi. Oh selesai mandi ganti pakaian dek baju walanyo ganti nyo sikit rambut elok-elok duduk lah inyo di kursi sambil menonton Pina
Oh sambil menontonnya nonton TV di sinan kalau kau dipandang nak guna kita bilangkan ndak para luto etong lama maalun saja badaninya. Oh tumpak di badan yono tadinya sedang menonton TV lah tiba apa alimu istuan. Latibo apanya alimu is dua jomia bininyo ba itu kalau kau dipandang satu tibo nyobacu assalamualaikum menjawab badan diri yono Waalaikumsalam kata yono lah dudu apa alimu is dua jo ibu sekutiko di sinan kalau kau dipandang onde nak kandung yono na ndak kuat apa badan yono sajak tadi badan nang lalu barulah jago nampak dia apa ba itu kata badan ninyo kuat apa mulai makan mandang kata rupa itu kata sampai yono mengece ambo ndak pamakan bana apa Ambo indah dopak pemakan mana mandanga kata rupa itu di sinan kalau kau dipandang barunya kaluan dia pak alimu isape baru onde nak kandung yono na eko mape untuk yono alado keratunyo sekalian nomor WA latif segalonyo tu mape nangko nomor WA latif pusanyo ala pa isi pa pusat telepon ala juo pusat paketnyo ala juo tinggal si yono pakai sangajo na Oh tinggal si yono na apa pakai sajo mandang katonyo dari badan apa onde apa dengan bana jual utang pak kambo bayi di rumah piti betinggan kuape lo kapak balian bilo kata bayi utang diambu mandang kato rupo itu onde nak kandung yono na enana peko nak bautang do nak badan yono iko le dari apa walaupun indang besok bakarajo walaupun indang pai jo apa iko ape yang indak mabaye iko hadiah apa jo ibu tandonyo awak oh baru basuh mana mandang kata dari apa senang terasa dalam hati ya napa jo ibu tadi apa tinggalnya lapa oh ape tinggalnya lapai tinggal yono sama seorang oh tinggal yono sama seorang yona nari sari itu biari baganti hari mulai yono bakarajo oh satola mulai bakarajo mulai karajo badan yono de inyo pae mulai karajo
dibantu kursi nak nyolai, dibantu kayu nanado, asado kayu talata, ala nyoba ngantuk di siokono tuan. Yo ala nyobantu pak di siono bamode kursi nyobue ukirannya macam-macam ba itu kalau kok dilihat Yono ko memang pandai juo di sinan kalau dilihat ukiran sudah nyobue yo pai kapasa badaninyo katampe urang sablon nyobue gambar nanelo nyo pajang di laman parabot tadi tuan. Nyo pajangkan di laman parabot nyo age tulisan elok, tulisan talata gadang-gadang. Oh ala kato bunyi tulisan parabot Pak Ali Muiz macam mode bisa dibuat sesuai palama pesan langganan ba itu kato badaninyo. Sesuai kanda pamali, sesuai nyoma urang nambah kanda asa do rupo jo tampan ba bantu nyo barang ado tuan. Ode mere ala tepasang seto tepasang mere tadi yo kursi lah banyak sudah ada ini osta masuk sofa jo lamari tampek tidur pak macam ode mere rang calik jauh dake labado orang batanyo seorang jodoh tantang lama hari lah oh apa Nola samo la kursi oh indah Indak to bilang dola mo bana ditong apa alimu isnu calik merek latagak tekajui badan diri liau. O salarui salamun angko nak tabayang di badan awak membuat merek jo gambar. Yo tiba di badan diri yono tepampang merek kadang-kadang sanang hatinya palimu Ismail. Ya sanang hatinya apa alimu isdisinan kalau dilihat nan yono tatap bakarajo karajo juo pak badaninyo yo indak guno dietong lamo sadang siono bakarajo sadang membuat kursi jo meja urang batanyo banyak juo orang batanyo banyak juola datang orang membali ala tibo orang balanjo adonan jauh adonan laki ba itu kalau kok dipandang mencali orang batanyo harago putui di siono
Haragoyono Pak Malataan langganan lah mulai dapet dari seorang kandak baduo. Dari baduo kabati gorang toko banyak mambietnya marang toko banyaknya ambilnya coy itu kalau kok dipandang dak guna to bilang lamu yo tio ari sabantu itu bagantian murang balanjo yo kabake badan yono salasai balanjo urang nanado piti agian paka lima Piti agian kapa ali ba itu kalau kok dipandang yo maalun buyang alimu is orang lah tahu pak di parabotnya orang lah tahu pak di potongan yo santiang pak alimu is parabot sangat elok banget. Oh parabot sangat elok bana tersabuikan kemari Lapaca barito di daerah Pariaman lah banyak anak gali datang ba itu kalau kok dipandang. Oh di sinan kalau dilihat deknya parabot bertambah maju iya kursi semua lemari ukiran sangat elok bana. Yo walau nyo bidang tampik tidur bertambah elok dipandangi Tuhan. Obat tambah eloknya dipandangi di sinan kalau kita bilang abi harinya baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan, sabulan yo 2 bulan. Yo inyo karajo tampe pa alimu isla sampai ke 3 bulan lah masuk kampe bulan Tuhan. Olah masuk kampe bulan nyokarajo ditampe apa bertambah sayang ju 100 ibu sekalian. Sio sadang coy itu kita bilang balam tarango ate tango manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita yo alia sekete tantang itu.
O kita ahli bake bininyo, iyo kabake upi iyam serato anak badan tati. Lampe bulan suami di kota Padang, kabar indah barito indah, pakiriman indah lo pulang labi piti batinggakan Olah bipiti nyo tinggan kok nasib anak jo bini nyo, nasibnyo badan diri am serato jo piet tati, anak nyo dari badan yono yo pak. Oh, kalau nyo para sayan anak jo bini nan tinggal di daerah Jakarta, di sinan kalau di Panang. Pokok anak kalau dihitung adang balanjo adang indah, kalau nyobadan diri ampai. Wah karajo badan iam malang tibonyo disiam, samanja suami peka Padang, karajo jadi pembantu orang yo pak. Membarasian rumah orang tio ari, ko ado kain-kain bacuci, ado pinggan-pinggan babasu, itu nasib pada niam jadi pembantu pai rumah tangga Tuhan. Oh jadi pembantu rumah tangga, itu kalau kau dipandang ndak guna to etong lamo. Oh ndak para lulo to bilang lamo-lamo, di sinan kalau kau dipandang yo agak sajolah di badan inyo. Kode awak sadang rupo itu, yo sadang karajo jadi pembantu anak sekolah pae tarui juo Tuhan. Oh anak sekolah tarwijo nambah namo si upiat tati, dalam sekolah dasar badan inyo duduk di bangku kelas 3. Oh ado harinya sakutiko mengecek tati ke ibu, onde ibu sayang jo awak, onde ibu sayang jo tati, mengapa nak balik-balik, mengapa nak pulang apa awak, indah ibu buai, apa jo tati yo bu. Oh indah ibunya apa jo tati, ba itu kata badan inyo nak guna to bilang lamo. Oh disiko kalau kau dipandang, oh bakato ibu badan inyo onde nak kandung tati na mungkin nyo apa bakarajo sadang sibuk membuat kursi na Oh sadang sibuk nak membuat kursi, tentu apa lun kepulang bersabar dulu anak ibu yo nak. Oh itu katonyo badan diam, anaklah diam menangan. Oh anak diam taruh ke kamar, lalu lah anak dalam bilik. Iam bermanuang sama seorang hari sadang malam cuy itu menangi. Iam taisa-isa menangi bayi boy-boy. Honde bang yono sayang iam yo bang bajanji dulu abang yo iam yo bang
Oh, kalau sampai abang ke Padang tak boleh lama bantu Eko. Berjanji 3 bulan abang berbalik. Sudah itu kok pai-pai lah kok barangke kerajo pai nani yang minda kamalarang do bang. Oh, tapi kini bang abang malah nggak janji yo bang, lado janji bang abang langga. Ba itu kata badan inyo lah badake jo 5 bulan abang dah ado. Oh, balik do bang abang dah ado, pulang tuan. Oh, abang dah ada do bang pulang. Ba itu bana katoenyo badaso bana bang dah ada ibu abang ke kami do bang. Oh, dah bang kan tahu bang nasib iam yo bang. Ia mana panti asuhan bang. Di panti asuhan abang ambil yo bang. Kejadi bini badan abang bang. Oh, iam dah ada do bang badusana. Bapa indah bermandai indah ambo anak panti asuhan Arab. Pan bakik badan abang dapi abang. Ojo iko pulo yo bang na ado ibo abang yo iam bang Ona ado ibu abang yo iam indak mana lah bang ibu kai iam ibu anak bang jadi jo. Ba itu kata badan inyo honyo manangi ta isa aye mato badarai mau jan labe aye mato. Oh, jatuh cie lah jatuh duo. Ba itu badan diriam inyo manangi pai samo seorang tuan. Oh, sadang coy itu iam to tinggan yo la bini dari yono duo jo anak badan inyo nambah namo si upiet tati yo tinggan inyo sadang coy itu to japui yono ke Padang daerah Pariaman sadang karajo tampe Pak alimu is membuat kursi olah jola mari Oh, membuat kursinya dalam harinya sadang kerajo juo. Sadang kerajo badaninyo datanglah kawan ninyo tadi nama namo badan sakiman. Oh, nama namo badan sakiman ba itu kalau kau dipandang
Oh indah to bilang no bilang lamo nak paralu dia tong lamo bana tibo sekiman dake jo. Oh no pa Tibo sakiman nakayono satola tibo badaninyo baranti yono bakarajo alag bainyo ko dipandang mautay nyo baduo nyo calik pak kursi na nyo buek nyo calik meja na nyo uki samasuk lamari yasan disinan manggeliang badan nyo buyong sakiman. Oh iyalah santiang lai badan yono dari dulu sampai kini si kepala nak berubah ukiran bertambah elok tuan. Oh ukirannya bertambah elok disinan kalau dipandangi. Oh disinan kalau kita etong agak saja di badan ninyo maalun badan ninyo tadi kalau nan badan buyong yono sedang mengecek sakiman dek lamo inyo maota. Oh baru lainyo kabakato onde tangan di siono bakarajo layono dulu ambo dudue ditampek mama yono. Oh awak duduknya ditampek mama baik itu kalau dipandangi yo agak saja di badan yono walala tinggal badan yono inyo tu mulai bakar ajo sakiman ketampek mama sedang berjalan si sakiman latibo di labu rumah. Oh baca assalamualaikum menjawab badan diri mama Waalaikumsalam kata mama mencalik mama ke hadapan labu pintu kiranya badan buyong sakiman kemanakan di badan mama tuan. Oh kamanakan di badan mama disinan kalau dipandangi alanyo duduk dekat mama ayat terletak di pembantu bakato badan buyong sekiman aba mama kato ambo malesek ko kato ambo ke mama ba di mama nang kayo lai ko suko badan mama. Oh mandanga katoco itu menjawe angkunyo ali aji muis katonyo ali muis onde dangan di badanang sekimane sekali kini yang ambo puji yo tapi nan salarui yuang salamo nangko karajo ang baduto sajo entong mangicu badan ambo mambie piti tio ari tuan. Oma ambil piti ajuang tio hari ba itu kato badan ninyo ndak pernah jujur beke ambo tapi kok kini yang ambo puji mandanga kato badan mama mintuo sedang duduk juo. Oh balaka galak mintuonyo sia juolai nang kamalu mama kok indak kemanakan nyoba itu kato badan ninyo. Oh mandanga kato cuy itu jawaban badan mama kotak panakan konta nambo lambo tanpa ambo tangani lambo masukan ke penjara dia. Oh lambo masukan koma ke penjara ba itu kata Pak Ali Muiz kini dangala diang buyong sekiman
Coang calik warna badan yono, batu badan dirinya, sungguh pandainya melukis, yo hebat inyo membantu, bamode-mode mejanya bue, bamode-mode kursinya bantu Yo tahun ke tahun rupa berbeda, tahun ke tahun mode bertukar, itu kata badannya terlalu hebat badannya, buyungnya tumayo buyung yono kok dapet kandak yung badan mama. Baraja loang sebantu itu, kata sampai sebantu itu, menjawe badan sekiman nambah pembosan mama bantu itu, biarlah jadi oh karyawan mama Oh biarlah jadi karyawan itu bana katoinyo. Oh mandanga kato kemana kandak mama menjawab lainnya mota-ota juo. Odek lama otak kama otak kebetulan hari itu malam tu tapeknya hari Sabtu malam minggu kata anak kini. Oh malam minggunya malam panjang pulanglah anak badan mama babalik dari kuliah sampai ke laman rumah. Oh sampai kalamannya rumah mama, itu kalau kau dilihat setot tibu anak di labu pintu. Oh nambah nama upi Pariska, nyoba cuy assalamualaikum menjawab badan Pariska, Waalaikumsalam katoinyo. Oh satunya jawab jo Waalaikumsalam, lanai anak ate rumah Tuhan. Olah naik anaknya ate rumah, setonai anak ate rumah, bersalam kapa jo amanyo serato ke badan buyung sekiman. Oh satu bersalam badaninyo, ala dek badannya tumanyo badan Pariska. Onde apa dengan bana Pirska pai dulu ke dalam kamar Pirskanya kini ganti baju pai. Pariska dulu ke ganti baju itu bana katoinyo. Oh mandanga kato dari anak ala dibari izin di mandi agak sajo di anak mama nambah namu siupi Pariska panggilan si badan Rikanya ala ganti baju bakato badan sekiman. Onde mama dangakan bana babalik dulu ambo ke rumah, kepulang ambo ke rumah ketampik mandi badan ambo mama.
katampe mande badan ambo mendanga ketoco itu nyobari zini mama nyoba balik buyong sekiman nyo ambil onda katampe nyo diagie kaba kasiyono yo mansonyo kabalik ke rumah mandenyo tinggal yono bakarajo naninyo sekiman lah babalik to japui badan alimu is duo jo bini badan liau yo sadangnya duduk yo sadang duduk di ruangan tamu keluar anak dari bilik di sinan kalau dipandang inyo marah keluar bakato badan diri apa yo jo ama badan inyo oh iya jo ama badan inyo onde nak kandung rikana onde periskana ama onde periskana apa kamana marah keluar kato sampai sabantu itu ambo kapai ke kamar tempe letok kapai ke kamar tempe komputer ba itu bana kato inyo ambo kamain-main dulu ambo kamain dulu dalam kamar ba itu juo anak na biasonyo bakatonyo apa jo ibu onde nak kandung Pariska kamar tu ada orang nama uni yo ada lah orang mendapati kalau nan alat-alat Pariska talata di kamar mungko kasadonyo calik lana dalam kamar Tuhan oh calik lana dalam kamar mandanga kato bantu itulah berang badan Pariska sialo pa mau ni kamar bola jale itu kamar kesayangan ba itu kato badan inyo mambana apa jo amanyo onde nak kandung Pariska apa do dape anggota bakarajo pajatu datang dari Jakarta banamu inyo buyong yono cubola calik nak merek tepampang calik lah kursi dengan meja 100 yo silamari cukui nyo tampe tidur sekalian ba mode nak nanyo buwe banamu inyo buyong yono inyo malukis selok bana mandanga kato bantu itu batama berang badan anak Tuhan obat tambah berang badan anak inyo sedang berang-berang kironyo badan diri yono nyo kapai lo tempe apa kebetulan inyo mangkopai tempe apa ado kata mukiran nanta ado nyo minta balian kapak gak 2 buah itu rencana badan yono nyo sadang upiek Pariska sadang marabo kapanyo odang abana di badan apa yo badaso badan apa de ulah apa sayang kana lain kamar ambo apa gian ba itu kato badan inyo ode ulah sayang apa karang jauh kamar ambo lo bagian siabana si buyong jono barani minta kamar ambo pae otadanga di badan yono sadang di labu rumah sadang nyo badan upiek Pariska sadang marabo kapanyo nyoy baco di yono assalamualaikum malaman jawe sekutiko waalaikumsalam katopa alimu isnayi lakate rumah nayi la badan diri yono Tuhan ona ye layono ate rumah de inyo tadanga kesadonyo ne bakato palimu isne ado kironyo yono di bawah kabana keto badan yono
Wah kabatu apa baca liya yo kabala nak katonyo basekutiko kato sampai yono menjawe onde apa dengan mana. Oh balian pak kata mukiran balian kata dua buah kau untuk mengukir meja kau untuk membuat gambar serato buat gambar sofa serato mengukir lemari. Oh cukui jo kursi pak tempe duduk mandanga kato coy itu jadi nak kato badaninyo jadi yonoi kato apa tunggu sabanta dulu sabanta lai apa ke pasar mandanga kato coy itu baru mengecek badan yono onde dangan ladi nona ambo batanyo bake nona nyo tadi berang kapa dengan ibu ambo sadonyo lamandanga yo awak sagalo kato nona tadanga di badan awak kamar nona awak memakai kini danga di badan apa. Yo kosongkan pak kamar babali ambo biala tidur dake gudang tidur dake bangunan kursi itu tampe adonan kosong dia di sinan pak olah ambo olah tidur biar sinan pak mau tidur ba itu kata badannya buyang yono. Oh tadanga di badan Pariska seto tadanga kata cuy itu nyo mencari badan Pariska nyo pandang mentuk buyang yono. Oh satu nyo calik jono tadi awak tinggi putih barasia sebantuk Cino dipandangi tasirok darah dadorika. Otot siro darah di dado gumantar tulang kasadonyo perasaan dak lama lai mencalik bantu badan yono hati jo jantung nanyo mama mandanga kato badan yono tepas sodiam badan Pariska tadinya mengecek tagak kinilah duduk badan inyo. Tak hanya Pariska duduk mencalik bantu badan yono di sinan kalau kau dipandang albi alangkok di dalam koto ado banane di lereng tanjung. Oh sekali batamu sekali basulati Pariska. Oh nanyo singwang yo pak ba itu di badan diri yono bakato badan Pariska tadi mengecek baluna-luna onde abang dangakan bana namu ambo mungkin abang lah tahu mungkin yo apa bacarito. Oh namo abang di apa lah jama di awak lah tahu pulau apa pulau magi kabanan sabananyo bang dak bantu itu. Oh kalau kamar tu kadiambil ukurannya apa mengeceknya telepon pika dahulunya telepon nambo dahulu yo bang. Oh nak boleh apa langsung sabab kamar kesayangan pika sabab kamar kesukaan Pariska kini membuat rumit saja bang. Oh sabab kamar tu kesukaan bang awak bana mangko berang awak kapa mangko berang awak kama.
Kato sampai sabantu itu menjawe badannya buyung yono onde dangan la dinona danga dinona sabananyo onde dangan la dinona de ula karajo amo apa lo nang kanai berang de ula karajo amo ibu lo nang kanai berang nona bangi kapa jo ibu Honda bulie donona bantu itu kini danga di badan apa abean kamar babalik kain ambo biar di sabala ambo anja ketampe parabot tampe parabot kan adoba kamar sinan cie biala itu babean biar di sinan nambo tinggal apa Kato sampai dari Siono jawaban badan apa onde nak kanduang dangabana onde yono dangabana mangalosinan badan ang tinggal magadang rumah coy ko pilih saja bilik nanelo ko iyo periska nak niyo kamar itu juo O mandanga kato dari apa onde apa dengan bana menjawe badan periska kok la jale adona mauni mangajo itu pakai diambil biarlah periska di kamar mungko talata letok jo komputer untuk bermain-main PS Ya untuk bermain-main PS Sabantala ima periska kok tiba di Sanjo hari minggunya lah balik lo balik ke Padang kan tak lama doa awak di rumah Manga lo kamar itu lo nangka digadu biarlah nyuninya di Bang Yono biar di sini abang tinggal ba itu kato badan periska kato sampai sebantu itu Onde nak kanduang yono na kanala samo tadanga kamar tulanyo agi izin di badan periska manso di sinan yono tinggal mangalo itu diambil pusing yo kato sampai sabantu itu jawaban badan yono kambang labungo madinan data diambil nane 3 batang De ula karajo pae anak dari Jakarta apa jo ibu la oh apa olah kana ila berang Oh apa jo ibu kanai berang ba itu kata badan yono Ambo pai lepak tampe parabot kamau kie mejana do Ondak guna doa dia tong lama nak para lo dibilang lama bana O tumpak di badannya yono tadi lah tampainya tempe parabot mulai karajo badaninya apa O sadangnya yono bakarajo datanglah orang sangat rami kembali meja jo kursi yo langganan badaninyo O bagantian orang nan datang di sinan kalau dipandang nampak jo di badan Rika nampak di Rika dari jauh Oh mencalik banyak orang datang bertambah sayang badan Rika bertambah tajalur iman Rika Tuhan
Patambah tajalu iman pariskanan panggilan si badan rika di sinan kalau kok dipandang. Oh jadi ado lapak sawakat itu lapai nambalanyo kesadonyo datanglah toke dari lubu aluang. Oh datanglah baurang kabalanyo. Oh toke tu datang dari lubu aluang. Nyo punyo tampe ruko sangat gadang. Kamanjua lamari pakai kursi sarato meja makan sekalian. Cukui basopa tampe tidur. Yo lengkap nyo punyo tampe ruko. O turun lainnya dari Roma dari Oto. Turunlah anak gadi rancak Tuhan. O turunlah anak gadi rancak setelah turun badaninyo seto turun tarui tempe yono ala wassalaman yusi yono nyo baru itu balanjo sinan. Oke nalannya baduo kok boleh bang ambo batanyo si aku gala dengan namo ba itu kato badaninyo. Oh kato sampai sebantu itu. Onde ibu dengan mana kalau nyo galabu dengan namo ambo banamu buyong yono. Oh kalau nyo kampung nyo halaman ambo aslinyo orang Jakarta bu Oh ambo aslinya bu orang Jakarta ba itu bana katoinyo ndak guno to etong lamu. Oh mandangan namo la tahu batanyo pulo badanyo jono. Namo ambo ibu la tahu namo ibu siapa pulo ba itu kato badaninyo. Mandanga kata rupo itu di sinan kalau kok dipandang kok namo ambo abang tanyo kampung ambo nana abang tanyo. Kau sesuai namo bang dengan bantu ambo buruk namo dah elok tapi de abang nambah tanyo buruk jo elok bakaban. Kau kalau namo bang ibadah namo ambo banamo bang upi ayu Tuhan. Oh ambo banamo upi ayu ba itu bana katoinyo menjawe badan diri yono. Oh kalau nyo ayu bu namo ibu sesuai namo jo bantu awak rancak namo la elok. Oh di sinan ayu mengecek kok namo ambo badan ayu kampung halaman lubu aluang punyo ruko bang di lubu aluang. Asa sampai abang ke lubu aluang salik sajo ruko nabah mere ayu ado sabanya 6 pintu menjual kursi jo lamari bang Oh menjual kursi bang jo lamari cukui sekalian tempat tidur mangko ambo datang kemari ambo dapat kabar dirang banyak manso ado di siko parabot nempal yang gadang pembuatan sangat elok bana nam biasonyo bang badan ambo. Oh ambil lape ke Bukit Tinggi adonyo lape ke Palembang ba itu kata orang nanggadi. Oh kata sampai nyo yono menjawe kok buatan bu di badan ambo iko modenyo nyebu buatan ambo antale kakak 7 di badan ibu bu Yo antalai kakak 7 bu di badan ibu mendanga kata rupo itu kata badan ayu tadi kok cuy ko bang elo ukiran lamanang abang koma abang Bukit Tinggi kala dia abang Palembang pun kalaju ambo di sinan mama balanyo
Hopatui gak susah mau jua Bali. Coy ko elok buat tanah bang ba itu kato badani nyo mau ta ju. Kodek lama otak kama otak tumpak dek apa dengan ibu seratus anak sekalian mencalik ju keparabot memperhatikan orang badu Tuhan. Dainyo lama otak kama otak batanyo juo badanayu iko barabang modal matinyo naniko baralo modalnyo ba itu katonyo ayu tadi. Ho harago sudah nyokaban bisa dikorting di diskon ba itu kato badaninyo menanga kato rupo itu. Ho di sini ayu mangecek jak tadi bang awak di mota tunggu sabanta dulu bang ba itu kato badan ayu pailayu laki oto. Nyo ado pak minuman kaleng duo kaleng yo di sinan kok dipandang ado minuman duo buah. Ho nyoba minuman kaleng ado baroti ate oto nyoba kadake badan yono onde bang yono dang abana minum labang ya yenang kotan donyo awa baru kenal bang Otandonyo awak baru kenal mendanga ketoco itu jadi bu keto badan yono. Ho mendanga yono bayi bu pakato badan la diri ayu. Dia abang dangakan mana co calik-calik bang bantu ayu. Iyo kok bantu lah ibu-ibu. Iyo kok bantu lah nenek-nenek. Iyo kok bantu lah kakek-kakek. Mangkonyo abang lah panggil ibu. Onde abang dengan bana sebanyak iko bang urang bertamu jo badan ayu baru abang main bau ibu bang baru abang bang nama manggi ayu ibu ba itu bana katoinyo na lain indak warani. Coy itu kato dirinya kok na lain bang batamu jo ayu kama dia kato badaninyo kamayu kato badan orang. Coy itu orang namanya po abang bayi ibu bake ayu antala tuo badan ayu bang Oh antala tuo bang badan ayu ba itu kato inyo mandanga kato rupo itu ba kato badanyo buyongnya yono tadi. Onde ibu dengan mana anak tua ba ibu li ba itu kato badan ayu. Onde ayu dengan mana coba ibu tuambo tando sopan ba itu kato badaninyo. Tapi mulai bang kepada hari kini abang nak boleh ba ibu dah do bayu sajo bake ambo basabui namo bake ambo bang Odek lama nyota kama otak harago sudahlah jale datanglah badan Pak Ali Muiz cukui jo ibu jo anaknya. Oh bakato badan Pak Ali Muiz gak lama otak Pak Calian ionyo dari hati rumah coy itu kato Pak Ali Muiz. Oh bakato badan diri yono onde apa sarato ibu sarato nona sekalian ikoko datang dari Lubu Aluang. Yo anam rukonyo di Lubu Aluang menjual lamari pakai kursi ado basofa tempat tidur ado lamari bate pajangan ado jual lamari hiasan. Naliau kamarin aku naninyo nambah namu ayu nyokanda maambil gak limo pasang itu barita nyokaban
Nyokana mambie limo pasang itu banana nyokandaan coy itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang oleh abang dengan bana aja wapanyo anak dari Pak Ali Muiz nambana mupiak Pariska dengan ade abang sabananyo banyak mabang diambil di kakakku kata sampai sebantu itu menjawik badan buyong Yono iyo nona barang gak banyak kalau kursi gak 5 pasang kalau meja 50 kalau tampek tidur gak 50 yo 100 meja hiasan 100 meja tampek ruang tamu ba itu kato badan Yono ba itu kato Yono iyo lah ibu na datang dari Lubuk Aluang nama namo si Upi Ayu nona nama namanya si Upi Ayu ba itu bana katoinyo kato sampai serupo itu bakato pulo balik Yono kabake Ayu onde Ayu dengan bana calik lo gambar nambo buwe lai pam nambantu iko kok pam sabantu iko mbo sudan rupo balake mbo sudan barangnya capek Mandanga katorupo itu onde abang dengan bana kok cuiko bang utak badan abang ambil anambo iko gak 5 pasang pulo yo sudah dipasan kesadonyo agak sajo lananyo pasan yo kursinyo jale 5 pasang lamari gak 5 pasang yo sopanyo 5 buah pulo cukup pakai lamari kaco yo lengkapnya pasan kasih Yono pitinyo bayar itu sasen piti nak kurang sarimi piti nak tinggal Tuhan oh sarimi piti nak tinggal ambo balik lebang kato Ayu tapi kok boleh kanda Ayu le ado nombor HP abang yo mandanga ketoco itu nyuagian di badan Yono lah dapet nomor HP Yono nyuagian lo nomor badan Ayu nyo tembakan kewake nyo buyong Yono lah samo dapet nomor HP ala barangke badan Ayu bakato Yono kapa iko mapiti pak jua balik simpan lah piti lah oh apa olah cobias